Guys, kembali lagi ke channel Baby Putri Pratama ya. Ya, namanya cukup panas sih, baik ya. Dan kali ini saya akan mengajarkan kalian bagaimana cara membuat sebuah mesin padi otomatis ya. Dan kita mulai. Dan pertama kita tentukan tempatnya dulu ya, yang bagus. Di sini sebenarnya bisa. Pertama kalian membutuhkan itu silpe ya. Kalian membutuhkan sebuah lempeng batu apa saja, sebuah ember air, sebuah benih, dan pakan tulang untuk menyuburkannya, dan papan kayu ek, angkul berlian, tuas, dan batu merah ya. Dan saya akan membuatnya 1, 2, 3. Dan kita bikin 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dan saya akan membuatnya di sini 5. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Dan kita juga butuh hopper agar mana nama. Dan kita taruh di sini. Kita taruh di sini, sini, dan sini. Dan ini kita akan ganti dengan sebuah dan benihnya kita akan naruh benih ular kan ya, pecahlah baru mula ya. Dan kita seperti ini, dan lagi deh. Dan pertama kalian taruh dulu sebuah redstone di sini, dan kita taruh, dan kita taruh sini. Ya, sudah bisa. Dan kita kalian terus buat di situ ember. Kita bakal tutup dengan blok apa saja, blok bebas lah. Dan kita taruh dan taruh juga di sini ya. Jadi itu kalian tinggal mencet tombol langsung ke panen, itu ke hopper ya. Dan kalau seperti ini, seperti ini, dan seperti ini, kita kali lagi seperti ini, kita kali. Dan kita coba sebutkan ya. Ini sudah malam, saya akan atur waktu menjadi siang, dan kita suburkan, disuburin. Kalau kalian lah malamnya atau enggak.
depan saya. Dan jika sudah panen, kalian kayak gini saja dan ulang. Aduh, mungkin ada yang salah. Dan ya sudah, dan tertutup sudah. Dan itulah mesin otomatis. Ya udah, dan cukup sekian dari video saya kali ini. Bye bye.